Tut illa içu. Dayı, ezdir kever. Kaçı gelave jete di sab kuda be çelave. Dayı, mi şuare karik ditiye, kari sekreteriye. Le bende aminin. Çe, kari sekreteriye, jaş kuder ketla atı, jaş atış kol minu ve gelave şey binara. Kaçı lau, te haram mehke bina deve hake bilşine, ve çan kuruşka deri kate huve bi haram ale run el malaka gelave şey. Dayı, ezi du fazım peri xwa qazanj bikim. Ne xwa, ezi bu kontrola da xalas nabim. İjaz bu kontrola da, kaçı qaymeta hars kriye gelave şey. Ule dayı, cana evma, ji hepsi xaraptırı. Mene gelaveş, li mala xwa rune, u banjlaji xwa bik. Rune li mala xwa ve, ti dava iman amet, ki ti dava çit ki kaçı. Xwa doye bari ji, diya fekhri li min geriya. İşe mi çıcuayı? Tu diya fekhri hu çi de peyvin bi peyvin. İmez iş xwa bixevitim. Dve, el sermigi xwa bisekinim. Ah, ay adi! Tevlo! Ne geçil sen ne ge hoğa sakına ta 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 Sıradin Kusuradin Sedu pencil pinç puan jibo vize Bu sedu Nalo, bu pensu du pence puan. Ulası lan Ha, kuru, çubu, tuçeri kere, eten ne eten? Kuru, az hesabı çayın şekil dikim, dibeşin, rije marketak ne ve buyu, çayın şekil prezan. Na derce hesabı çayın şekil vardı. Evçi ya, evçi ya. Dikası derce, bili bir pencilereyi pere tümeli. E kuru, rastı, rastı. Dünya cezi çayın şekil bıkır. Of, Allah'ım yarabbi ya. Neyse gene, az hesabı çay şekeri de binerim bir perez verdim yine ya. Na na, ne havciye? Kuru zınar, nevi sanı tır harabı, tüce efamlar ki. Mina a doktor ayı. Kaz ne binerim biner. Na na, ha? Kuru bir sen. Kuru zınar. Taşa kal, taşa kal. Taşa kal, kuru. Bu kuka. Okay, of, of. Şeyhu. Ha, Şeyhu. Ti. Şeyhu. Tiye, hacamın tiye. Şeyhu, tuzane ez becim çi.
Yo, hadi, tu zimr ne beje, ez yi tava zanibim, tu zimr ne beje ti? Şeyho, ez bejim, edi vakti mev zaroka hat u der bastı be. Yani ez bejim, kamş kwa zaroka ki tu bebek çeke. Yo, hadi amin, tu de bini ez ser ve kağızı, ez rijde takla da bejim, ez dikkim nakım tena be, hatta paz de mehe. معسيم تريدك زي بيبي ام برتيد من اليو تدبي زي زارو شيخو اجا اسيبك تنكار اداره مالي بك يعني انا زارو كان ليه الخير يو خدم يو تنابي ام تسقي انا تميدان بيرينا هي زي فورم عزيز قلبكم ام تاوا زارو كاتيك اليو زخو زارو بي فرناد من خدي زارو وقتي نبتيد من ادبي اي اي دقني دبي طوان عفاد بك اي بلا لازمة اي بتك قدي سروان دبي اي كاتي قولات اي بيتك قدي سر اي دبي كابي لستوكا اي عبكي تدر دبي زي هرم دبستاني اي باسي دبي زي هرم زوني قهي عبكي تمزن دبي دبي زمر الزين كيبين اي زين زي بقلن اي زازنا ويا بي كاباز نازمر بك شيخ بس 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 تمام تكر ترين شیخ خود تش نابه تش نابه خودی مزنه زارو به قسمت خود این دنیاه یو خود زمن بسرفت نه از دعسی بینم از بو مهک زمر عزار و عفصد پاون لازمه یو چه؟ هزار و حفصد پاون تیجا چیه شیخ خود؟ ما خیلی قل کتیه پری من تو چما وقت پری اجنبی تحسی بینم ربی یو خود زمن پاوند باستره او زیده ده بزیده واصل حلین واصل حلین از چه بیشم شتره یا از چه بیشم شتره یا استانبول لندن بلیت 305 پاوند ویزا 105 پاوند مصرف دینجی 105 پاوند افچه اصل حلین؟ زنار بگو از هر با مری کرو تو چما جمع ندی چیری کرو بگو از ایش مری سپریز شکل جبر بیمش کسی کریم نگو یعنی بو ساب به فکره خایا می جیجه تو نه یعنی ده هفصد پاوندی ببینی و بچی نو سر اره کرو ایش من هفصد پاوند عجل لازمه لباته تو نه یه لبامن هیه از پیشیم بدم تا یشتر چک بریم سینا تو کیف آخه نوصر علی رو هفته خروش دی بیری کام ده تو نه بگی مدویجه که عفصد پاوندی هم اف پره یه چوی نه جبو آتنه جی سی سی چار سود پاوند آزمه نحو جی زنا نحو جی از این جوکر دوون بمینم تابی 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 دخوازی امیجی که بانی انگلتره را بیشن بلاتا بگن قصره خواه حتی تزانی پرنس چارلز هی نو زوجیه بلا تا وگه او را خواه بستینه نه نه تو حوج داری اما به کیبانی ها انگلتره یه تو نه یه از این جوخو هر با کیبانی ها خود مری مری بس بگه درازم یو از فیلم نکم یو پری تا تو نیه تو نکاری اقبیلا خود دیشه بکی تو رو بیش جازی هفصد پاوندی ببینی موارم انگلتره نه هر رو بسیم بازدالی دیشه لکاری خواب نیره او بتشتین على توش على قدر نمو سالم تو کی ازیت دگاره؟ چاو چاو؟ دکتر چی گفت؟ ها؟ تو دبینی سالم؟ وارا مال زو وارا مال پر د بهلا خواهد زو؟ سالم تیش بقافه نه وای زلالی نوره وای دکتر شتره گوتی وای مال پالده تمام تمام سالم تمام زدم کافه نه سکنه وای مال اشتر دی بیشم هی دی در باس بوی بخ یا ربی چو بویشه تو دی بینی انجا خطا وای کافه گوشته سور بخوای پاشه بیشه قلب داوی بیشه کولسترول یا ربی کاری قهوه رو چه یا بزن
yaptınız hani. Davut Efendi ne kuruşak paradık Amerika ama ne ciddi heyle müthişte gibi gün. Bir şeref Musa bu dome, ezeyim de tel asarı o kahveye gibi gün. Düzenli şu babakımla kahveye geç çıkas para lazım. Pere ya, şu bu ciddi ki Musa para ekseri bir kata da isteme o ki heşte, not, hazar filan. Ve pırbaş bu ya. Tu ne fikri peşbaziyen hesba filan bilizine Musa azına? Yok ya, nerede bizde o şans? Allah'tan bir kere tutturduk, o gün de maşallah tarih koşu herkesin başına şey etmişti. Zela, tu zanil su ki mecbota koli ekdit, pır kefam cerat. Kuz bir kırım tebi hissi yok. Ne pır bu haber, çınar ne be? Ne bu hası ya, 20 liradır onu da alamıyor. Zela, babi mi hazır? Baba çabuk! Az doktor temker çalış doktor. Vaya! Fırgın'ın bir dermanı. Doktor Koç'u tüştekine başlıyor inşallah. Kız bana değil mi? Bana. Ne ama bu hattımı ne ez edeyim? Buna bastım. Başa gidiyorum. Sen aklına daha tutayım mı olur? Sen gitmeyip bir şeyin var mı tamam? Zanav keçam tertişler bu. Ne baba, ne ben sattım. Çıkıyor doktor. Doktor bu, şakır tereyi. Uyak cama cümayı seyrette geçti bu. O kuk kese tüzman haznakın tembel çavete nefs katasyon etemredi. ne bu sebep ağa içiye? Keçam bu sebep ağa stres. Bacar inmezi stres ayırtırı. Gere ezerim laf çekme bari. Vallahi rast da babu. Dur diyemez şu koçan haftaya nerede dereke? Keçam bu demeyi çava erin ya. Ne bir kafe be, revşe be, tüme revşe ya. Geçenler ev ne zınav bu ya? Zınav? Ne? Ne bu bu? Madde ne kadar doktor got, dama senete geçti bin, tukasen kuşmanı has ne kadı bini? Ötem bacar edin. Arayım oğlum, dur bastım işi. Ne burna teberde, Na na ola, ez çi vejim jî, tu jî yek û dudu ya xwe dana keve gelaweş. Ya baş, ez te bişînim diyar bekir ku ez te xelas bibim wî. Heke perê me hebû ya, te wisa nedikir. Keçê na û ke dawa pera te kiriye, ke pereş te xwestiye gelaweş. Heke perê me hebû ya, wan ser piya xwe bisekiniya ma, te peyvên wisa nedikir. Ya Rabbi, Xwedê ez qurbana te bûm û keça min ez qurbana keça xwedim. Lawkê te tenê ye li wir û ji xwe fexrî jî poşman bûye. Law wele poşman bûye û weleh gu keça min. Gu ihtiyaca wê çi hebe ez ê jê re bişînim. Heye keça min dawa pera jî bike ez ê ji keça xwe re pera bişînim. Of dayê, of! Tu ji min fêhm nake. Ez naxwazim destê kesekî binerim. İja ev jî bom kesek hatim namîne ecemayê gelaweş ev kesekin xey keça min de rabe xwe amade bikin bîskê dakevin ba min awirê keçê rabe wî gelaweş keça min rabe bîskê dakevin ba min awer La ilahe inallah Muhammed Resulallah Ya Rabbi ev çi bela bû te alî serê me ev derde der Rojbaş mı bu? İnce rojbaş. Kalk, kalk. Müşteri çi bakını. Ya oğlum çi bakın bu motoru beke suceme. Dur çeni ki beke müşteri yan bine der. Tamam baba tamam. Zeyjüve meselere çare gibi benim. Le baba tuzani. Ha. Evalemin mehe atiye gebze malak alifa. Kareki mini pür mühim beyrahayet vez acil herim bavi. Tamam her şey bu müşteri kim ha? Tamam azharım ne gebze bir meşehre ki dur e baba. Tamam tamam bu dolmuş şehir ha. Tamam ez bu sadı fikrim. Ez an bu otobüs de an bu dolmuş şehir şey ama. Tamam tamam ha. Ne derin ne mine. Tamam baba. Ne jibola koz derengle minim dves beri harim ur. O jibur du vakta kodu ve gerim. Kremin de çıdı ne ya? Dedi ki her ne çırmı ne? Ya Allah'ım ya Rabbi ya. Ya baba. Her de bir ikamı da tüme ya. Ha, durun.
Ve kasayı bunu yaraya ser buraya. Ser! Babo sen kes ku ansor. Kurutu halat ki hudur. Ya hareketçi baba ya. Ne babo, lıvır heci benci lira yazı çabukum. Tele benci? Bu da mı destek oladın? Zina! Tecbunlu, hafzut puan bit yana. Eri eri mindi tıkat merakı ne ki? Kurusu radim tüccülü beci. Bu para da bir kamın da tünayı az bir durmuş yarım gevze. Ve gemedi beci az bir bağlı afrı yarım İngiltere. Meri... Tufi... Tabii ki canım. İstanbul Çani Selim'e ha? Ma London vani bu ha? London vani bu. Ne lur derdeke bu, ne strese bu, her tiş bu otomotik de meşe ya. E baba, lur jite hertim de got em her memlekete hua. Ma nae bir ata baba? Her çiz anım keçam ya. Ay, kadar bu dünya kem. Ma pol ekoji spiker keçam. Ah, vay tahlilinim. Ah, vay güçlü bir nefisandı. Ah, ev şeker, ev kolesterol. Hamuna, tübe çiğde mi de peyda bu yıkaç ama avay geçti bir anı. Tu mesele pırmızım dike babu. Yani ez bağır dikim hega tu kharın ahu u şekir u huay mukatabı ve tu püskürek ta ne kadar. Geç ama doktor dibe gere tuş İstanbul derke bu yi. E hene ki sarı bike babu. Şuha ku dibistan hata girtin eme her an ondone. Ya geç ama tıfağım la ki ya tıfağım la ki. Doktor dibe gafa ki zutur İstanbul derke bu cüve stres ederke bu ya. Tamam baba, tamam. Müfankır. Ya keçam doktor de be, ya ben ne yapayım? Ya Resulallah. Hune kendi yarın metabolizar? Ne az, min haver. Gel ağa jedbe hama sıbe azihar. Khaltika min haver. Ber ya zarok, khoy kuriye min haver. Ez bim kari sekreteriye. Tu zane fakhriji telefon kir u go ez poşman bume. Kaç ama wala ku katın tangasiye de var kadir ya mi ali kariye bu an re bikin ha. Meta gulizar, pişti hafta gibi dibistan wala girtin u eme jihan diyar bekire. Tu tkhoza bela bim yine en pevr herin, he? Wala tu baş tibi. Ede kan binara kısmet u nasip mina wala kutu her sabra maji nail hendir tani mazi çavakım na Şeyho, ana zarok ek mehebba, ve yarın ari kari ama bıkra. Ya o tübbe çıkıcı ya. Ya o zıkhoa ana zarok ek yani kurreki mehebba, ve yarın zıvat mehebba gergadan. Et düşün abi Şeyho, bu bu. Bak hiç ben ne çektire. Hem vakti ez usad beşim, tübbe na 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 be. Bak hem hep hizmet a zarok ek alın bu oraya Şeyho. İyi tamam kızım, tamam. İyi azine ne ki ya? Ya o tüçel azidik ya? Ya o zıkhoa felek ek goti ya? Benlik rahmet maksiy. Şey bu, şey bu. Ay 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 ay. Şekta hadi gidene şu. Ya o hadi ya o. Ya Allah. Gitti. Ay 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 ay. Ay ay bu ay bu ay. Hadi. Ay. Ya o hadi siz bide. İtta selam. Ma khar ya o bide bu kap pat pat bizden de hadi ya o Allah. Çeneyle, çubur bana be, hacı, şeyho! İyi, emtaki zeydik anın Selim'in hanım. Kuray çağır bakmış ya, o duruyor mu kata? Ya Rabbi, piraj adamız şu var adı beş et beşin herhalde benden yaşamın eki yıkkıyla bakın ve aciz bakın, ne olsa? İyi, ne Selim'in hanım ilk bir serif de söz verim ki ya, ya ay! Tübüse hacı, tübüse, tüce şu ya ahli var. Tüfik de benim de kokay tu başı. Ne oldu Şami Hanım? Bu arada şaşmayın ki yeti zaniye çıkart işte hazdıkım. İyi tedbine kızım, tedbine. Zıbogu pereyme tüneye de çavan ezik imet bin. O kedi bir hemen ama ben yapadım bir kıymet kırayım. Allah'a emanet olun. Yavaş gel.
مالی ماما لکه من خرایتر یا تمام کو از چی میگیر تره از اینست پنج هزار پوند بشینم کاتون ها سی هزار پوند می کرو بشرف و بناموز از این فایز آلی بدم ته سنا دیل بس ها برای که او سال جمع تو نه تو فهم ناکی ها بشرف از ایش از در ببینیم از لکر مانه که تو سی بکرم تو چی ده بیشی ها از این چاو هرم با مریه آنا لگیمی که قاشاق سوار به تمام اون اکی جلاوا بیجه حال و مسئله اوه بکن گونه هوا متوره تا بلاش بگنو بچه گمی یعنی کشتی نه نه کنو به کشتی نه به چما؟ قی قلاسا تا خراده به گروز نه کشتی ویه داده هره نه داده هره زهندره کشتی ده معدن تبله هم ده به کشتی نه به مهم یا ربی یا ویده می ده فیسبوکه ده پرنس چاس بکه حواله خواه یه رو بیجه عالی من اوه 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 درده من اوه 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 بلاشتا رو دعوت یکی او غیره بشنه او توجه بچه کرو فیسبوک کامده تو می بوک اکمه یا اون جم شیخویه خالتی که خجی وی دمی نامه یکی جه رو بشنه نامه؟ یه چی بنفسیم؟ بنفسیم قزل قرد در دی خوش هره بشه بشه حال و مسئله به اجی مری حزد کم پره متونه نزان چه نزان چه نزان چه لی دما کتا نوی سانت ورگره نه انگلیزی بکی زمانه تا فهم نکه نه زینا اگنا در دی دلا ده همو زمانان ده وک هفه مری چه بود دسا زهزنه چه بود الله عم يا رب يا بيتنا عقلي يا بيتنا يا تنك يا بيتنا يا مگو تنه که؟ تنه آی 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 دیسا سر انگیشت و یا اوف هلا شرمی تاسیونم بنا تاسیونم یا اوف یا سالم ولی هیتش رحمت لیا که کامل خراب تر کر بلین ها نیف ساعته ملی ناری نورماله یا او چما سر انگیشت بیوی سالم دکتر شتر چی گفت؟ گل مال پال ده استراحت بگه بهلا خوبه ده تو چی دکی؟ یا نهوانی نهوانی یا دکترش برای گو هر چی که کلی بحره بیا دوری استانبول برای کارابالا یا میشه نزده به تمام هم هر سالم ام بچن کن دایه بوره که چم نوره یا شرمی نمی هرم کدره یا ام نکان هرم یا ام نکان هرم قافه همه ای دبستان ها نودمه ایوی تو دبستان هم ده میجمع را به هیله از اکلایله میلی باشکانی من از چاره سر بکم اره باو جخو هفته داوی پر درسه متنه اینه قافه از چاره سر بکم سالم اما بلا چند ماه هم یکی دیم بدخوا بتاندن هم دما کتو جنون دونه ده دولت من چی دکر؟ من چاره سر دکر تشت نامه ای امه هرم کدره ای امه هرم لندنه چه؟ یا لندنه چه عالی چه وای چه فرقا لندنه استانبول اسلامه یا تمام سالم تمام سکان به خواه عاجز نکه ای تمام بودم امهرن امهرن سکوتلانده یعنی سکوچای نه به تدیل دورا ادینبورگه او سخانیه این چیا هنه بهنا خوش اکسیژن ها پاکش با تجوه باش ببه ها ام جانا که سر سالی چه بودتر ورده به بله بله او در به جاغاز تو نبو منو صدایه نه که چه من توه تو نبو بنار سالم نو دمه جاو در ندیت نه بلا ایش فرمان درا ببینه و بگره اره باو از پر تو خوازم ببینم ای تمام باشه او شاقه ام شکوره دی سهرم ولا تیویلی واس و عصادیه بگرم بیشی ماما مرحبا جور زنار خوری میکنه نه نهانی یاو دایه دی تلفون ده میجیتر رو نگود پره به مره تونه یاو یا ربی ایجا حقی نه نگی جیتر تونه یه نمایه دایه نمایه دو خواستیش داو تفندی برسه ها پره تونه نام بگره دچه به اوالان دگره خواست کنگی چون بابو از کنگی چون قاشو استانبول اکمک پرهستی چین گرده اینی تاز اینی همون یا بو استانبول نصف استانبول دور یا Hadi Zinar, hadi. Rab,
Rabbi, lan bu kır. O paşaları. Hadi lan kim Rabbi. Ya dayı çıma azdı kırım ya. Mala becim bir çuk yem aleyi, bu çuk yem aleyi. Bile koçer arı. Ne açım? Koçer, hadi oku bunu her türlü kırla gülüm. Dur ona bir kırı ver. Dayı, hımpır lan dokun. Yani, kiyanç ben mi sakin oldu gire? Es! Koçer! Tamam, minak ekme baş bu. Lelan ne başı dayı? Koçer, bez bir peyve. Zor anam dedi, zor. Şişko. Şeyh o, nanciyanım. Ya hadi, iyi de sana iloz meredir sıkık çeynekir ya. Uğut, her ses nane dizi bin. Madun abine silah dizin malameyi. Şeyh o, ona ancak maşeyde tarihte tür anane silah edin bıkka. Silah edin, kuru zıvver kuhane bi kuhu kuharın sahibi bi vek. Silah edin. Yo. Kud zülü kurt kuru tutun reisini vek. Kuru şeyh o, ez namayak dinim sinim. Tuzi kira dinim sinim. Eğiş Meryem'e dinlesine şeyh o, mağış kere binlesine. Na hatika hadi, eğiş Meryem'e nanlesinim. Eğiş Kodiye İngiltere'ye dinlesinim. Eğiti! Kodiye İngiltere'ye! Kodiye İngiltere'ye ki gülüm! Kuru, Prens, Charles, Mary, Lady, Diana. Dışkın min vi kribine ya, izavi prens, inameye de rahizi uldu huyni. Kuro şeyo, Musa ne beji? Tene prens kana alikar yandıkı, u ezbik yeji meriye. Ya Rabbi, ya ilahi. Ka bu huyni bette çini misaliye. Ez bu huyni. Hebali prens Charles. Silahdi. O, Havali Prens Charles Chiyo, tutkazi tabi gota ilahi api min Prens Charles. Yazi, kuri khatika min. Azi, ilahi bizatçi min. Yo, kru, ev, Prens, Prens. Azi, ben çi? Ya Rabbi, binir. Di husa beşi. İbriz Prens Charles. İslam u ürmeti mini pırgıran zinati delal iddian ayrı heye. Kuru jinavi miriye kodir rahmak şap. Rabbi, ehe çakı zinavi mühre tebeze. Tebeze silah u ürmeti min zire heye zibu alikariya evindaran bike gülü. Kuru velah tuvaz dibi. Ki alikariya evindaran bike ve bike bir cennette şeyim o. Nari! Zülkut! Ya hadi dabzi berdi, bu selef aklı huvandaki. Kuru şey o, kıştık inna buna. Şimdi ne şey gibi şerim. Hadi rahma hulli Lady Diana Bükke. Afi Prince Charles. İdaye, dinahile şuar bıkhabetim, u peri kwa kazanç bıkım. U dinahile şuar tışta bıkırım. Dışta kwa bıkhabetim, dışta kwa bıkhabetim. Hüş be, gel arış, hüş be, hüş be. Heyja ev çante hikaye lao he. Ev ke çante kol bir hiç diye gel o. Ya Rabbi, kaymana nizane kurre ve bir apartmanı erzim. U nizane edi kwa diye ki bir apartmanı heye gel o. Tövbe ya Rabbi, tövbe. Daye, u lehi pır baha kuyadike. Ev ne ya pe salim o abin he? E salim? Kati hem zor hala. Kay, kay bana patıştık hesabı kere. Ay, ay, ay. Yav, yav sana. Ama kan bir deli biner ya. Ev kiye ve saati bana benzin almadı ki yav. Tamam, çıkın ya. Zela deli ver ki kabe kiye. Yav, şun zanım kiye. Tamam, sakın mı? E kaya ne? Sen cari juara bejin nav he? Ne Allah huzurdu be apartmanı ne? Ya lan, daha
kara bir zartı dedi ki ya kire zürü apartmanı kara kire ya. Tıpkat nabın sarfajı dedi ya. Koro salımı roja ku ez bu mreve bravi apartmanı meştar ne got tışki dağına eli bir kolidore ez tışki der ben ne yapazım koro vi. Tamam Salim, tamam Salim, tu aram be. Gülizar hanım, ben seydi. Salim pek ne hoş ezidem, sevi de ne? Tu duhazı, çim eşi şim ara beşe. Tam dobga rovi, jim serdahat, lele, lele, lele. Şermi hanım, çim açan tevel derbeye gelo? Keçi, kay, hun, ne zanım? Kodiyeti ve apartmanı heye, yani es. Ya Mete Gülizar tuttu beşi çiğ oldu. Ben sen çidikin çertince alet ya. Ka vere Salim o. Vere vere. Vere bir beni be çantekçi. Tamam. Çantekçi he? Çantekçi. Ka vere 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 vere. Ah vay. La hunca ma çantaya kadar atayım ver he? Ya Mete Gülizar ev çantan ne yemeği ya? Çava ne yemeği? Ev kuru Salim o. Vere dışı mı çantaya vavi? Ya Allah. Ne öyle neydi? Valla dışı işte kim kalite? Ha, hataş Londra'ya atayım sende. Marka bir şey var burayı. Ne neydi? Ay, ne Dayı edin be, ko emali abi davu edin be. He? Evel gündü iş kuşta tam kendik E var boş ver, tak bu lizar kerem ki. Davut, ev çanta eve ye he. Kija. Ha, ev çanta, çan çanta alver haya, kija, kija. Ha, ne yeme ya, mugo te yekidin haya, bunu mu dersi? He, Mete Gülizar, işte ev çanta şu berket. He, lao, nina var, lao, ma, vela mugo, ya eve ye, ya eyvane. E ma, ija ka eki ye, lao. Para lazım buraya mı? Alsam buraya mı köpeğin olur? Sana ne lazım buraya? Al buraya. Jitaraj lazım. Açtara buraya can bula kurban atarım açta çetere. Tü mehe. Açtara buraya mı ayvdik ya o kadar mı ki? Zıralamın. Bir sakını. Ev hakiki zava camayı tamam. Salim. Ajitara şukura bir ya karşıke. Şermin Hanım. Avri kendine bir konsept yarat. Hatta Avri da kendine bir konseptten kralını yarat. Davut Efendi. Ajitara bir ya. Hatta Ajitara bir ya. O sonsuza kadar hoş be. Biri tuzani dama az buçum dostana seretayı yani ilkokulu çantal kemini bu sahibi. Az dibecim iyi emine kal. Çağla çağla. Kim anayı bir amin. Ben de senin arkası tere vab gelo. Aşk olsun biri. Kandaki. Salim de çıvar çantı har geveki. Evlizanın çıtı da eke. Na. Yok ben ne ki? Beş kuz zanıbın bir eke ya. Ya bir sakının bir sakının. Ay düşü be, çantayı pera. Ne için Davut? Ya filmi de olsa ya. Çantayı verdikken, hem de öyle düşü pera verdik eve. Ay düşü be. Ne olur? Sen bu pera, evi çağıyan bakın bana. Beni ben evde... Sakın. Kalk, bir sakinin, bir sakinin, bir sakinin. Kalk, ez evi. Tevbe gelsin ha. Nalitli be ya, şifravi ya. Matın ne zana şifravi, zin Allah matın televizyonu kıt tamaşana ki. Her o televizyonu da şifra dedin kuru. Ya biri, ev şifre ne ev şifre ya? Ne ev şifre ya? Torna bir dakika ne? Yok, ev telakı bir fıtua. Evi sen tabi ne abi ya? Ne lazım şey o Rabbim mal evi. Kuhadik derket emebet ne?
İyi tamam. Ne bir ne yapayım ya? Tamam. Ali ona ne yapayım? Ben tam güzel ya. Meşgul zannedim. Ne çakas bereti de ya. Ne asalım? Rebe bir apartman en ne ezim? Şey o. İyi. Rabe bir de mali. İyi tamam tamam. İyi mi tabi Lizar? Tabi ne kadar hıdır ayı da bomba hebe mi çıbırken? Alo. Ne lazım? Ne o? Ne lazım? Ben o kadar arzım ettim ha. Biri. İliza azı çıbıkım. Ve de be. Ha min ağır her kursi ki bine. O şeyh o, dışı nomen dağlayı bıkra. Ku hadi ne der ket bide. O hadi ne der ne ket. Tu nöbet ağlayı bıkra vakti el neşe azı bekarım. Azı nöbet eş dest ete bıkra. İyi tamam izzet Davut biri. Davut, ben kursi dedine. Sen sana. Sen sana. Ya Rabbi, haydi Salim, karu işe bana kırıcıra, haydi Hindura, haydi besa. Biri, izah kıbrı, ümbümbe, dedi, hıbrı. Alo? Sen, hadi bizim, sedi sedi, impere dedi, ümbina kağıda zedi, biri. Der şeyh o, dün öbet avaya fikri. Hadi hadi, oleyim kahta be şeyh o. Dışta bir emanet eyi, halki neyi. Tamam. İyi, tamam, tamam. Ey de hadi. Az el mecası be varım da, bir mecası be ama. Hadi gel avaya iş, bir meşna o. Gel avaya iş. Ya Uzelal, Kodey zanı çakos para düşen tide bu ya. Vallahi meyiş var İskoç ya ter afa bu kara. Baba diyan ben kala çüyüne İskoç yedik. Eme ken gelerin? Gala ve çok asibim minin. Keç ama tuzanı. Doktor jmire gu jvan derna dur kemi. Ya jmire ve ki hama han bile tamine. Eme sibeş yani valla. Le kafe? Kafe. Kişnabı keç ama tişnabı eme çare eki ibi minin. Ha, kaçmır telefonu bin, en Cemil bu karım ana. Ceyrane, ceyrane, ölçü ısır. Az dibim, sediyi sed pere döyüçen dideye, he? Lan kemen, pere içi, ki pere koda ve kuçağım? Zıran da Roje. Allah'ım ya Rabbi ya, tutu be ki Roje sen hazar dolar dedi bunu. Ceyrane, ceyrane, ölçü ısır. İyi bize. Beyna kağızı ben kaz edin. İyi bir sene evi çantır perayı. Bir sene fark kerboydu bu. O be artı rakip bir fidu evi çantır perayı. O deni ziddi zep perayı. Az devremen bu bir sene. Yo, şimdi ki. El çiğ kuru. İyi çantır perayı. Çağla çağla. Çantır perayı. Ya Rabbim şükür. Düşünün aldı, çıkma hastık ya. Kulu eki. Gidiyo evi sen de hodgi ve ne diyane silahdi. Azir attası beyle ben nubati bekledim. Ku attası bey hodgi ve ne had. Emi bekledi bilen bir kain kiye. Kurum ve havci sübeyi. Em bekledim ha. Em el hatta bekledim. Yo Rabbi, yo ilahi, ne bekledim, ne bekledim. İtibi attası bey em bisekledim. Azir ben nubati bekledim. Bisekledim, tistik bu sende bey. Ve biri mizi kalbamızı kırıyor. Kurum, derci dergavani verdi. Azir derci kahve verdim. Em çanta verdim. Em el hatta bekledim. 5000 puan, jimin abi, bayır kış tara bir şey bu. Ev kuatı bitti. İyi, bir sekundi dedi ki, iyi kanik, iyi nabe. İyi nabe gülüm, ve attas bir bitti, sabır bakar. Emel bel bin attas bir, uydas bir hocam edelek et emin bakın, tamam. Hoppala. Zelal, Salim, min bilet şi ayar kirin tamamen. Biletin cidaye. İyem, sibi bret kevin keçamın. Sibi? Eri. Yavşar mi çağacan ataya ya. Hime kes, skafire ne dit, o tecnude veri, destursan yana. Ez manuste öre ahuvim, got diş nabe, şu haftaya davin ders şi tüne, min bilet şi ayar kir. Kafeji, eme usa vake, düseme han, vake kudu tadilat edebe, diş nabe. Yo çoğu düşünme abi tatilat edem ya. Yo melek ne biçim? Sen apartmana geçiyorduk ya. Vallahi canım yavaş.
از یک کافی امانتی زنار بکن. چه؟ زنار؟ سالم قیت خوازی دما کو تجلان دونه و گری د شونا کافه اخو د قهوه کې نانا والله یانجی چای او جاری کې ببینی تشنه تشنه از پیرا باخ ای تمام سالم تمام است عاجز ناکم تو نه خوشی تو زانی تو چوا تخوازی وساب کې وای مشتا بالی فول هه فانی خول ور درش بیت از جهر موالی زان حاضر بکم بلا آماده بن سبه هایدی شب باش شب باش بده که شام شب باش دویز آجی بزنار باخم شب باش بابا شب باش خیلی هایدی شب باش گروه شب باش بگو شب باش زنر تو مساعدتی الله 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 خیره یا ها زلالا من درالا من جانا من زنر دو ام زو هفته ببینن تمام سبه ام هفته ببینن نه زنر نه هر تشتف له هفت بو سبه برکم نکار بین هفته ببینن شما چی بو یا زنر سبه ام ده چن نان دانه همشه جبو دو سه ماهان چه؟ جبو سه ماهان بله باوه من نخوش شده ویم هرم چما یا او چه باوه داد؟ نزانم دکتور گوتی یه استرس گرک تو دور که ده زلال از چی بکم؟ وقف را چه وگر؟ باوه من گوت بلا زنان لی بنیره نا یا او زلال از نکارم جو خود دو هفته دن از یارم دیار بکره درستان آره گرتن همه هرن یعنی امه چه بکن زنار از چه بکن بیت سه ماه بسکنه زلال من دلال من نا شی من سکنیه از چاره یکی جه را ببینم تمام لی امسی بیدارن حیات جه به که از تمام چی بکن حتی سبی خوده مزنه الله حم يا ربي اوف اوف او چانتا يا الما غارتا فارز ولدي فارز لا بقايم شيخو ما يبي من نره. ايه سنت عمال بيري. يلا ويش تجيها. رغبين
بزیش مکیم نه کارگشیم نه امزوج ما به مهر یانه دناب ساله که دوی ساقی میتونم بوره تمام سالم تمام سکرم به الان کسی نامرم ای تمام ای نه به دزیریم sen diye ha? Hem dışına hava içiyor ya. Tişna ve Salim blousa forsa me bilind ve ciranemeyin gündi gibi binin. Baba, ana kaçar bana binin. Beni kaçar mı? Hem yana juan çıkartır bu kazın değil. Tamam. Uyuyayım içinde ki koyup çocuk iş birge. Bir sefse rakam gelsin. Ya İzmir'de ben çim attım. Ne kaçtık en montasyon eten bilindi. Çama bilindi bir ya. Allah'ım ya Rabbi ya, of! Bir sakinim! Dırız mı lan Fıray? Çantajı! Hadi Şermin, hadi! Hadi, çantajı mı rey valiz ya, hadi! Aha, vay edizene hak derdiri! Kora Salim ama ne Şermu aybe he? Ya Mehta Grizel tübbehse çıdı ki ya! Ezme asa çıdı ki, ahvalı ver çabayı! Der çantaj isteyen ama valiz ene! Ay, Allah'ım, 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 ay,
te bahsa çedik ya u çerdi cehali ciyo halimi besimin eskertimi derdi cani ve te bahsa çedik ya az de ben bana birader ne var vi ham de men kadar kudu Salim, aram da Salim. Gülizel Halim, ev tutuysa davar çedik eş bana kudu. Em de herin, em de herin, em terk edin ya gibi. Hamun şu huyu, stres savaş bitti de ama Salim ne hoş getir ya. Mahu mahvinin çi bu yaşı. Emi herin, emi peşerini skoçları parçı. Herin ne oldu eş derdi var. Bile aparman şu huyu mübarek be. Hey Salim la, çi bu ya her ela emi çi davarma. Ben de Gülizel. Edi az idare hakkım çıkar. Zira ve acı stres ve kalbimi değişiyorlar. Edi bir kanım vardır ne idare bir kim yok. Bırak bu binaçlarım. Abi herim, abi ben hani iskoçu Zürcü'ye beş paranın olduğunu. Kalkı kanına ver, koçalım hale. Ezet işte geçene bizim. Eri kaçalım, lühün durun. Hadi basma, kar. Şeyh olam bak Ayşe abi çatan kışın alanı peyme de kısıldır he. İmaz kuzanım bir iri o pece mir. Vay ne mi la yemettim khir hadi. Kurban et edin. Ya Cemil baş mutlaka. Zürmet abi rizalma perişan. Kere olarak bir toyun dolayı. Cimam dostları beze koçar tamam? Tamam eze bejim. Ne şahıs bin minin? Nizanım. Belki hatta da bistan ve bin. Ama ciğerim Diyarbakır. Vazi ez bu adam Diyarbakır. Yancı ez bu adama İskoçya. Bu hatır etten. Oğur ben odam. Salam khayyam, konu kuflatım için kudreyim. Ya Cemil, ecdodur dedi gelin. Muhannek yantı o telefona teşi girdi ya. Beni bu kota tüştekler lazım ya ana. Ya ne tüştek lazım ne? Şu an sani telefon amel bedeli ne yapayım ne yani? Ezu Rüstem atın zani. Rüstem İstanbul'a çıkar otelek verdik. Ezu atım hem şun Gülizel Hanım'ı bilir mi? Gülizel Hanım'ı cil maliye nasıl ki ne? Hatta mı çöpte koşu idani bedeli yani? Ne ya Cemil? Ya Cemil, jibu bir çöpte de Kaltika Gülizar, tiştenden may hani sene be ya. Dayı? Oldu benim ne? Oldu benim çantayla ayağımı ciddesine. Şey, yine? Ya Cemil, kardeş terazim ya. Ev undur et çantayla da çe bu. Ya o mavi çe be. Hele ki evrat eme bu, davetiye inmeli ya bu yani mavi çe be. Çe? Davetiye inmeli? Davetiye çe ya. Ya davetiye çe. Benim dişim herhalde yekin binave değil, lideri naskeriye. Değil cihat ve derin meriye dit. Ez de hazım meriye rabiz oyucu. Müjigo kabdili meriye, merijigo tamam, müjigo tamam. Ser sonra ser çalay, zicaz et çıpkım yani. David? Beri. Ha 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 ha. Bir David diye be. Hadi, fabrika, kahve. Evet, siz var ağlar. İnşallah da hafta başlayıcı davet abi. Herhalde bunu yorum davet işi yani. Ser sonra ser çalay, hayır koşayım, hayır koşayım. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Demek de haftedin davet alana ha? Mary! Geçen Mary bu koç yayı London öbüründe ketin haber ama bu. Ben ne açayım? Geçen Mary bu koç David idem şortik ne yara? Geçen maç azabı çağırıp bu krib adana da nakab için mesele girana Mary! Salim çi hacer eteyim mi? Kukayı pişti, götüne de bistana zarok atıyor. Ya Cemil o ez yuvani de fikri. Le doktor zümer ego, gavek zutir, jinav ve hıncırı o stresi halas be. Halas be, halas be, de kafa yapa çipki. Ya Cemil, ez fikri, ku ez emaneti zinar bıkım. Le diyare, ev şu haftar din derin diyar belki. Ere, ne mi şu gobra girtti be? Mahalle dünya, cicanime ne kıymettir o iyi. Selam, geç ama. Hadi, cahit dici yer kahve bir, bu iş kuran da otkem. Hadi, zoom. Tamam baba, hadi geç ama, hadi. Şeyh ol, dikkat et, çantaya baş kut bilin icare ya. İyi, az kuzanım abi Demir'i. Kırmızı çanta çiçek bir çanta iptara ya. Zülhadin, hey istek bundan. Çıkarı bir çanta iptara hey. Bir an Gülizar davaktan beri bir an Gülizar'mış gibisiniz.
تشيل بامدي مسير عدي قلت زينة قلت كله عرسلي تويل موسيل ساكني تويل بحسان مالي دك كله ما از بابي مالي مالي ما از عابي مالي مالي ما از خاطي كامري مي يا ربي يا الهي كله سير عدي عباي بابي مالي وتسيبه سيزويل بسيجا عابي جميل از قرطان افريني يخل عابي جميل مالي نادي تيل از بإنجليسي سالم وش كارا جيبا رجي فعندك عابي جميل كارا جيبا رجي شو يعني سایانی از ای چی بکم زلا؟ نزانم لی اشوی روشی پر عاجز بوم زنار تبکو از زور بمینم حتی از این دبستان عاجی بنیرم لی از؟ لفر نابا زنار نبو تور اور زحمت زلا از ای پر بیریاتا بکم از جی تی بیرات مشتر چیروکا قاتل و پسیکه گوتو بو بله نها هر دو جیل جیرن لی هر دو جی بریندارن راست زلال جبو قاتل بفره هیز دوی درمان دوی لی تو من بی هیز و بی درمان دهیل ان بیجن قدر اما و سایر قاتل من از این چاره که جیر رو ببینم پسیکم تام تام خیال سهتا خود نیره نا یه پیشی دو هفته توری دیار نکر دعوته تمام تمام جمیل و تام از این ولیم دعوته اینو او بی بره بره تمام اینا او تدبین ایجا دلی ما باش او دی والا آب سالم مشی بخوانی سالم آب سالم مشی بخوانی سالم بری خودی ویکری رب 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 درنگ دبین هذا هو رواه خيري صافي دي ابو قلاوي جيب لي ابي نقول ضحكت فاشي تمام تمام حكيف وحلال كيف هذه حلال هذا هاي سالم هاي هذه الرياضه لا دلي هنا كان رحت ببس